Honda Pilot, parte 2 del diagnóstico. Miren, quería aquí mencionar esto, ¿ok? La computadora determinó que había problema en el cilindro número 3 y hasta ese punto la computadora sí estuvo correcta en identificar el cilindro que tenía problema. Hasta allí no hay problema. Miren al momento ahorita tenemos la falla presente, está flashando la luz, pero no tengo conteo de mi fire en los cilindros. Si ustedes observan, aquí tenemos todos los cilindros, el 1, 2, 3, 4, 5, 6. Entonces, y no hay conteo, las RPM están funcionando. ¿En qué me equivoqué ayer yo? ¿Por qué dije que la computadora ya había identificado incorrecto el cilindro? En esto, miren, porque yo me fui rápido y puse en Google que quería el orden encendido de este auto. Entonces aquí me salió esta página de AutoZone y aquí apareció así de esta manera, pero está incorrecto, no está correcto. ¿Por qué no me fui de un solo a All Data? Aquí lo tenía. Bueno, aquí está All Data, dice diferente. Miren. El orden encendido de All Data es que es 1, 4, 2, 5, 3, 6. Dice que es ese. Mientras que en este de AutoZone dice que el orden encendido es 1, 2, 3, 4, 5, 6. Entonces, yo lo tomé así, como supuestamente estaba ahí en AutoZone. Entonces, por eso es que yo dije, no, pues la computadora está interpretando mal. Entonces, así no es. La forma correcta es así. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Entonces, sí, la computadora identificó correctamente y sí, ese es el 3. Y estamos aquí. El orden encendido ya no es 1, 2, 3, 4, 5, 6, no que es 1, 4, 2, 5, 3, 6. Ok, ahí me corrigieron unos colegas, me dijeron que estaba mal yo en el orden encendido y fue por eso. Pero ¿por qué yo a All Data no me fui directo a All Data y me fui a otro lado? Pues no me fui allí porque regularmente All Data no me muestra el bank layout, le llaman, cómo están los cilindros, solo me muestra el orden encendido. En cambio, en otros lugares me muestra el orden encendido y me muestra la distribución de los cilindros. Ok, viniendo de regreso a los cilindros, sí, la computadora identificó correctamente y sí hay un problema aquí. Entonces lo que me puedo dar cuenta yo aquí es que el problema está en el secundario. Entonces no puedo definir a este punto si es la bujía o la bobina. Voy a intercambiar la bobina de posición. La de aquí al lado la voy a poner aquí enfrente. La voy a poner en el primer cilindro y vamos a ver la diferencia. Ok, después de intercambiarla de posición la bobina, fíjense que tengo esto, miren. Lo que me indica que el problema no es la bobina, no que está en la bujía, miren. Vamos a ver ahí atrás, o sea, después de haberlas intercambiado, vamos de regreso a la de atrás y sigo con la misma forma de onda, miren. Ok, voy a quitar vamos a medir la bujía ahorita, algo de la bujía. Ok, vamos a quitar la bujía, le vamos a hacer una inspección visual y una medición de resistencia. Ok, vamos a quitarla aquí, vamos a ver. Es reciente, es NGK de las buenas, Iridium. Aquí está bien. Oh, por aquí está, miren. La porcelana está quebrada. ¿Por qué pasa eso? Porque tiene consumo de aceite. ¿Y el consumo de aceite es normal? Sí, en esta línea de auto es normal, porque tiene esto que apaga cilindros, 3 cilindros. Entonces los cilindros que apaga regularmente vamos a encontrar 3 bujías así mojadas de aceite. El fabricante ha hecho un boletín informativo para que apague menos los cilindros, para que se dañen menos esta. Ok, le voy a medir resistencias. Tengo alrededor de 3.8 kilo ohms. Regularmente veo de 5 para arriba en la Iridium, de 5 a 10 kilo ohmios. Poco bajo, eso da problema también. Esta parte es para los que dicen, miren, que piensan que el escáner es a veces el problema. Miren, están las RPM funcionando. Puse el Snap-on y es lo mismo. Aquí no es problema de escáner, este problema es de software de Honda y de todos los fabricantes que tienen esos problemas para mi Fire, para detectar mi Fire. Miren, ve cómo está ahorita, flashando la luz y el conteo de mi Fire. ¿Cuánto dice que tenemos? ¿Cuánto es mi Fire? Nada. En este caso le voy a ofrecer cambiar las bujías y hacer una reprogramación de la SM para que funcione menos tiempo el sistema de apagado de cilindros, que es lo que el fabricante recomiende.